Yes, abakunzi basamba famba, le roi de la forêt, l'homme qui la diarene papelino ni matiti nyoso ezandunda te umufyataguza umufyonzi w'ibere umwatatsi umugabo w'agasuguru. Yes, nagomba nabatumire ku giteramo kizoba irutana aho bita Igiharo. Okay, hama tutibagiye yuko tuzoba turi kumwe n'abakinyi bo ngaho basanzwe bakina amafilme canke basanzwe bakina amakomedi, abakinyi bo ngaho mukunda canke mumenyereye cane muzobazoba bahari kuguteramisha canke kubateramisha. Murahawe ikaze rero. Ni Giharo ku isoko rishasha. Nagusiba ni saa 9 top. Nzenzoshika ngaho saa 1 zo mu gitondo kugira duhatwike, tufyatagurane, dufyondane ibihere aho Bugesera bwaduke. Ntuzobona rero umugabo ko n'umugabo w'agasuguru canke w'agasuzuguro. Okay, itariki izoba rero 31, izoba ari dimanche z'uku kwezi kwindwi, ni le 31, le 31 dimanche, ukwezi kwindwi. Ntigize umuzungu yuko biramvuruga. Okay, turabatumiye twese, tuzoba turi hajya Ihuro TV, umugabo w'agasuguru hamwe na Inyinshi Media tigikorane. Show izoba yitwa Agakino k'ubuzima, tuzotibaze kuri filme y'agakino k'ubuzima, hamwe tuzoba turi hajya twereke ivyo twahora dukora cyangwa twereke live ibyo duhora dukora mu gakino k'ubuzima. Tuzoba turi kumwe na Inyinshi Media, bakinyi bose bakinye agakino k'ubuzima. Tuzoba turi kumwe na jewe umugabo w'agasuguru hamwe na Jojo. Kaze rero, ni ku isoko rishasha Igiharo, murahawe ikaze. Kwinjira n'igihumbi, ama VIP ni 2000. Nagusabwa gusibwa vraiment, tuzohatwika hashe. Umugabo w'agasuguru nzohegera nzovaho ndabatatse n'amada ndabatendake.